Vuruş. Hafif üst. Vuruş. Sol alt. Vuruş. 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 Hafif sol. Arkadaşlar 455 metre ya da 460 metrelerde hedefin alt solunda bir 1,5 litrelik su şişesi var ya da 2 litrelik. Onu atış yapacağım. Biraz altına vurdu. Tam dibine. Hafif sağına.
tam yine dibine. Muhteşem. Vuramasam da yine altına. Oo. Çok yakını. Oo. Müthiş. Evet, üste vurdu. Yani su şişesini vuramasam da sağı solu üstü altı derken böyle 30 santimin içinde solidlerin oynaması güzel sonuç. Mesafe 455. Evet arkadaşlar, 450'den şimdilik 455'ten 380'e tekrar geçtim. ...380 metrede yağ tenekesine atış yapacağım. Sıfırlama yapamadım. Şeffafça izleyip görelim ne olacağını. Evet, hafif sağ. İlk atıştan yerini buldum. Tam dibine vurup tenekeye vurdu. Hafif yine tam sağına. Tam göbeğe oturdu. Yine göbeğe oturdu. Üst sağ. Ve vuruş. ...380 metre. Ağacın altındaki o küçük taşı atacağım arkadaşlar. İşaret içine alacağım.
Muhteşem. Çok güzel. Mesafe 280 metre arkadaşlar. 31 grain King. YARDS S410. Solidlerimiz. Paketi açarken atış yaptım. Bunların içinde tabii bakın yani bazı seri üretimde olduğu için bazen kusurlu birkaç tane çıkabiliyor. Ben de bakmadan şarjöre koyunca sıkıntı oluyor. Hedefin ya çok üstüne ya çok altına gidebiliyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Atış yapmadan önce bunları ayıklayıp sıkıntılı olanları çıkarmak lazım.